Tänään räägin sulle sellaista, mis asjad on flageoletid, ehk ülemhelid. Sellest juba hetke pärast. Flageoletid ehk ülemhelid on siis sellised helid, mille ajal sa ei vajuta sõrme alla, vaid jätata siia õhku. Ja tuleb sellised huvitavad teistmoodi tämbrile hääle. Kuidas flageolet tekib? Flageolet tekib nii, et ma panen sõrme siit hetkel 12. Vahe juures kriipsu kohale, puutun õrnalt keelt ja tõmban parema käega. Ja võtan sõrme kohe ära, kui ma noodi kätte saan. Panen vastu ja siis tõmban parema käega. Ja siis võtan ära. Kui tõmmata keelt, siis kogu see üks keel võngub. Kui vajutan siit 12. Vahe alla, on keel poole lühem, on oktav kõrgem nood. Ja nüüd, kui ma panen sõrme siia täpselt selle keskmise kriipsu peale 12. Vahet ja tõmba keelt, siis hakkab põnkuma see pool eraldi ja see pool eraldi. See ja see mõnguvad samal ajal. Ehk siis see not ja siis see sama. Ja 12. Vahe flageoletid ongi need esimesed, mis ma soovitan kõlama saada. Ja siis tulevad ka järgmised. Näiteks on olemas 7. Vahe flageolet. Ja 7. Vahe flageolet on siis niimoodi, et kui ma panen siit selle pihta ja tõmban, siis on see kolmandik, see kolmandik, see kolmandik. 7. Vahe flageolet jagab pilli kolmeks selle keele. Ja siis on 5. Vahe flageolet. See jagab neljaks osaks. Mida väiksem osa korraga kõlab, seda kõrgem heli. Ehk siis 12. Kõige madalam, siis on 7. Siis on 5. 9. Vahest saab ka. 9. Vahe oma peaks jagama siis 5 osaks selle pilli. Paned sõrme peale, tõmban keelt ja võtan ära. Ja nagu põrkaksid siit maha, mitte siia poole, vaid täpselt nagu üles. Ja see õigel hetkel ära saamine, seda lihtsalt tuleb harjutada. Kui saad nõksule pihta, siis ta hakkab lihtsalt tulema. Ja järgmine variant on see, kus sa juba näiteks kolm keelt korraga paned õrnad selle neljanda sõrme siia peale. Kindlasti oled kuulnud mingite lugude lõpus sellist.